obwabire nagamba aha mukoro nigwo gumwe rugonde ashabire mnyeto kureba ngu yayejumbira omuri yebe biri kutunguura entaranta zaabo kandi okureka kuzombi obururu ebikuza kubasisiranya enjakare yaabo teshemeye kumanya development omuntu wena munyadini teshemeye kubaganiza abantu aha omupira nabishoyite development ogu ayongere yasima abona abizira ha mukoro ngo gumwe kandi yagaruka yashaye mnyeto kurenga yajumbiro mbimizano okutungura entaranta zabo kandi yabenangiriza kurenga baragahambaza ibitokoza bonko hamwe n'abakazi nasema no hajeje lego yabaza referee kama asimwe kana bahereze umugisha bamwe ombazani habetabira mu tournament ni yemwe basimira bagitebekanise kandi bashaba nemyeto batahi babo okureba ngo bakusa umugishogu omucyumureki umupira kwere kwatambura ngiri twakwenda tambure kanye kakumwanya cyangwa saundi konsubiro kangura kuva kos zapade kos ndio twabwira mu penalty sombemo ndingo mpira kwa wapea kwa kanye na nyuma kuwininga uba kopo nkeji twakuza mu sambasi yakatwa opportunity nkeji tujya tukazana nibija ntwatine uscout namwe ni nababaruhupi n'abazana bashobire so nibija batuyamba bija batuyamwaha bana bamwe bakuna scholarships bazo mu mashomera gande bashoma na za university bija bashoma usanga umuntu nasomera gusa abwe talanta keji afuna skills zizije kubasa kumihamba igombora yabo yanja niye tuyire kikope cyo bwanyuma yo kusumurana za penalty obere kusinga eyanyarushanje ahari goals ina ahari ibiri habutebana za penalty kandi bwanyuma yo kugwa makazi ho mu dakika 9 gasha kwa Ronald Kabanza aba Sky TV ya Genshonga.